cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ ruac mi ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca Bobi Wine ram kɛl mi ci cuɔ̱ŋ kiɛ mi ci rɔɔdɛ cuŋ la kuäär ɛ wec kä Uganda, kä Kampala. Ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kä Entebbe International Airport. Ɛ jɛn ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ video mi bä nyuɔth yɛ gua̱a̱thdan kap cɛ thi̱n. Mi dee ram mi gem kɛnɛ M7 mi dee jɛ kɛp kɛ buɔ̱m, duɔ̱pɛ dee kɛp kɛ buɔ̱m dee ra duɔ̱m tëëdi. Ŋäc kɔn mëëdan ci rɔ lat kɛ kui̱ Bobi Wine rɛy wec kä Uganda. Banɛ jɛ guic kɛɛl ɛn video mɛni kɛ duɔ̱pdan ci rɔ lat kɛ jɛ, pay rɔ lat banɛ cu liŋ kɛɛl ɛnɔnɔ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ bi lɛri bi kɛn ku la cu guänh kɔn wä kɛ thi̱n. Canɛ guic kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Cɛ mi guic yɛn ɛmɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëë kä Entebbe Airport, jɛn lo̱ ko̱o̱l ɔ piny. Lip kɛn ɔ buk ɔ piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ tëë kä talpondɛ, tuanyɛ talpondɛ ɛn Bobi Wine. Mi nyuuth ɔ lip ɛn wä piny. Nikɛ kɔr gua̱thdan wä piny kɛ jɛ, ba jɛ kɛpɛ kɛn it kɔn tin la national security kiɛn it tɔ̱tɔ̱ni ti ci ɔn ɔ dee kɛn Bobi Wine dee kɛn kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn kɛp kɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ca kɛp kɛ jɛ, jɛndan banɛ kulɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ banɛ jɛ guic kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn jɛn ɔ wut raar min wee raar. Nikɛ wut raar gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ kɛp ɛn tämɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, ca jɛ thuŋ kɛp. Ŋɔc kɛnɛ. Di yɛn nɛn, ca thor biɛli ca kɛ no̱o̱ŋ. Ram mi ruacɛ la ja lar ɛ ram kɛl kä parliament kiɛ duel ɛn bo̱r dan la kɛn luɔk kɛn ka thi̱n, cɛ wee ɛŋu mi kap kɛ Bobi Wine. Jɛn ni ɛŋu mi kap kɛ raan kä international airport kä Entebbe, ɛŋu lat mi tëëdi mi lat kɛ mɛ. Jɛn ni yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, nɔmɔ Entebbe International Airport kä Uganda kä Kampala. Jɛn gua̱a̱thdan kap jɛ thi̱n. This is an airplane. You cannot push me out. No, no, no way. You cannot push me out. What you're doing is wrong. La ka jiök cia dee wak, cia dee wak, lip jɛn ɔ bä ram kɛl ni rin kɔn di la ga̱a̱ŋ. What you're doing is wrong. And you're violating international laws. You wicked people. You wicked people. Why whisk away the president? Ca jɛ thuŋ naŋ ɛn Bobi Wine. Ssentamu has been whisked away. Ca jɛ thuŋ naŋ, ci mi guiɛn ɛmɔ. Ca jɛ naŋ. Please, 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 please. Ca thurbil ca jɛ rialikä mi naŋ, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kibadde wo president bamututte. Mulo kibadde mulinze immediately. Bamukutte bubi nnyo, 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 nnyo. Wamu ne Honorable Hassan ne babatwala. La Entebbe Airport. Kye kibaddewo wa. Ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔdɛ nɛy kɛ jɛ, ca jɛ naŋ gua̱th mi kuackɛ, kɛ latdan ca lat kɛ jɛ, kä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛp ɛ kumɛ, mi la kumɛ Uganda, mi la kumɛ diɛn. Kɛ ɣöö jɛn ram kɛl mi gem kɛnɛ Museveni rɛy wec kä Kampala. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ko̱r ni tëë pay wä ti jɛn cɛ rɔɔdɛ cuŋ ni cɛ kulɛ wä pee. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Salva Kiir Mayardit. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.